Барыта уһурулла сылдьар барыларын ааттара кинилэр ырытыылары оҥордулар, бу үлэлэр хайдах таһымнаахтарый, оҕолор тыллара-өстөрө хайдаҕый, төрөөбүт тылларын төһө баһылыылларый уонна бу инникитин төрөөбүт тылынан айымньыны суруйарга тугу билиэхтээхпитий диэн итиннэ сүрдээх үчүгэй ырытыылары оҥордулар. Ону онон уруоккутугар бу төрүт култуураны үөрэтиигэ даҕаны уонна бу айымньыны суруйарга даҕаны үөрэнэргитигэр бу кинигэ сүрдээх туһалаах бэйэтэ туох курдук буолар үөрэнэргэ көмө кинигэ буолар. Онон оттон мин холобур биир бэйэм ити оҕолор таҥастарын даҕаны көрөрбөр наһаа интэриэһинэй этэ. Мин били бэйэм учуонай хараҕынан көрөр буоллаҕым дии. Бу долган оҕотун таҥаһа маннык эбит, юкагир оҕотун таҥаһа маннык, чукча оҕотун таҥаһа маннык диэн. Аны тыллара олох атыттар, холобур майгыннаспаттар. Наһаа үчүгэй, наһаа элбэҕи киһи бу кинигэттэн үөрэтэн билиэн сөп. Холобур кинигэ таһыттан саҕалаан дии. Бу хас биирдии уруһуйдара барыта дэлби чинчийиллэн бу тыл, тылы билээччилэри кытары консультациялаһан оҥоһулунна. Онон буоллаҕына таҥастарыгар, хаптарыгар, игин тылларыгар туох даҕаны сыыһа суох. Онтон биһиги наһаа үөрэбит. Холобур, бу тылы даҕаны этнографияны даҕаны үөрэтэргэ сүрдээх туһалаах кинигэ буолуоҕа диэн. Уонна маннык омук барыта киирбит кинигэтэ арааһата бу оҕолорго аан бастакы буолуо. Онон бастакы олох үчүгэй хаачыстыбалаах үлэбит таххыбытынан тоҕо сочиняю на родном языке тоҕо диэтэххэ биһи тылбытын үөрэтэн биһиги биһиги төрөөбүт тылбытынан хатаан аахпат буоллахпытына хатаан хаҥарбат буоллахпытына биһиги наһаа элбэҕи сүтэрэбит. Ол иһин бу дьэ бэйэҥ тылгынан хаҥараргар бэйэҥ тылгынан айымньыны суруйаргар аан бастаан тылы үөрэтиэхтээххин. Оччоҕуна ааҕыы таһыма эмиэ үрдүүр ааҕыы көрдөрүүтэ үрдүүр дии. Ол иһин бу «Сочиняя на родном языке» диэн ааттаах. Дьэ, бу бүгүҥҥү тэрээһиммит тоҕо уонна хайдах бу туохтан сылтаан, туохтан саҕалаан маннык тэриллэн эрэрин историятын бүтүннүү эһиэхэ кэпсээтим. Уонна эһиги ону бары билэ сылдьаҕыт. Бииргэ, бииргэ кытта бу бэйэҕит айымньыларгытын киллэрэ, кылааккытын киллэрэ сылдьаргытыттан үөрэбит. Уонна бу төрүт этот, этот, эта книга будет вкладом, каждый внес вклад в изучение, в чтение на родных языках коренных народов Якутии. Поэтому я всем вам благодарю и желаю вам в дальнейшем изучать свой родной язык и всегда дорожить родным народом. Спасибо. А... Бу кылгастык биэриилэрбититтэн көрдөрөөрү гынабыт. Хайдах биэриилэр таххабыттарын. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Билсэн кэбиэх, мин аатым Тима. Оттон мин аатым Будимир. Биһиги Тималыын өрөспүүбүлүкэ лиссиэн алтыс кылааһыгар үөрэнэбит. Мантан ыла Тыл оонньуута рубриканы биһиги кылаас сылбыса сылдьан ыытыаҕа диэн эрдэ кэбиһиэхэ. Стрельба из лука. Эйегет Аинана. Юкагирские ханичи охотники должны были метко стрелять из лука. Развитию меткости способствует такая игра-соревнование Эйегет Аинана. Все участники стреляют из одного лука либо для попадания в мишень, либо так, чтобы стрела улетела как можно дальше от стрел соперников. Спасибо большое, и мы сейчас продолжаем. Тыл бэриллэр Тыл бэриллэр Национальнай библиотека директорын солбуйааччыга солбуйааччытыгар Василий Борисович Борисовка. Күндү оҕолор, ыҥырылаах, ыҥырылаах. ыалдьыттар, барыгытын бүгүн бу күҥҥэ Национальнай библиотека аатыттан ититик синигэ эҕэрдэлиибит. Бу кинигэбит тахсыбытынан уонна барыгытын манна үөрэ-көтө көрсөбүт. Бу билигин олорор дьиэбит историческое здание Национальной библиотеки диэн ааттаах 1911 сыллаахха тутуллан киирбит дьиэ. Бу Саха сиригэр биир бастакы таас дьиэнэн биллэр уонна архитектурнай памятник быһыытынан эмиэ биллэр. Бу олорор залбыт историческое здание, исторический зал Национальной библиотеки диэн ааттанар. Бу залга элбэх улахан суолталаах тэрээһиннэр ааспыт миэстэлэрэ. Ол биһиэхэ хартыына турар губернатор Иван Иванович Крафт мунньаҕын эмиэ ыыта турар, эмиэ туох быһаарыллар ыла тураллар тураллар быһыылаах диэн этиэххэ сөп. Онно бу залга бастакы кинематограф эмиэ бу миэстэҕэ Саха сиригэр киинэ бастаан көстүбүтэ. Онон бу биһиги кинигэбит бүгүн манна сүрэхтэниитэ бу залга биһи презентациялыырбыт улахан суолталаах дии саныыбыт. Онон өссө биирдэ барыгытын улаханнык эҕэрдэлиибит. Бу маннык улахан сыал ситиллибитинэн. Саха сиригэр уопсайынан 504 библиотека бар. Онон биһи билигин бу кинигэни хайдах гынан туттар, хайдах гынан дьоҥҥо тириэрдэр диир буоллаҕына, оттон уопсайынан кумааҕынан бэчээттээн таһаарар элбэх тиражтаах хаччы өттүнэн уустук оҕус буолааччы. Онон бу кинигэ тираһын холобура мин билигин этэр кыаҕым суох. Ол оннугар биһиэхэ электроннай библиотека диэн бар. Онно биһиги бу кинигэбитин киллэрдэхпитинэ, кинигэбит интернет нөҥүө барыта тэнийэн, бу оҕолор эһиги суруйбут суруккутун, эһиги суруйбут айымньыларгытын, эһиги санааҕытын, төрүт культура туһунан тугу саныыргытын Саха сирин олохтоохторо ону да таһынан барыта ааҕыахтара диэммит эрэнэбит. Биһи электроннай библиотекабыт бу культура учреждениеларын иһигэр эттэххэ саамай элбэхтэ дьон киирэн көрөр-истэр информационнай ресурса буолар. Онон өссө биирдэ барыгытын эҕэрдэлиибин уонна кэлэр да кэмигэр үчүгэй таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Баһыыба. Долгунча эбээн фольклорун ансаамбылын эҕэрдэтэ салайааччы Антуанетта Абрамова «Приветствие эвенского фольклорного ансамбля «Долгунча», слова эвенского писателя Андреева Андрея Кривошапкина, мелодия Василия Захарова, песня «Балдача Төреңү би эңиф». Ай-нэҥиш, ай-нэҥиш, мут дьалти ай бидэн эр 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 мут балдача туораҥат балдача туоран мут эҥит гырба мит аҥив гырба тиик арык икав долгунча ансамбл икээдьин Балдача тореңу биэни. Балдача тореңу биэни. Балдача туоранти би эҥил, эскен биден эведи туоран, балдача туораңур ая валда. Эскен, эскен, эскен. Тыл бэриллэр тас дьыала уонна Саха сирин норуоттарын министиэристибэтин департаменын салайааччыта Егорова Юлия Гаврильевнаҕа. Слова предоставляется руководителю Департамента по делам народов Министерства по внешним связям и, связям и делам народов Республики Саха-Якутия Егоровой Юлии Гаврильевне. Добрый день, уважаемые участники замечательного мероприятия, презентация книги «Сочиняю на родном языке. Произведения детей коренных народов Якутии». Ну, я от имени Министерства по внешним связям и делам народов Республики Саха-Якутия поздравляю вас с выходом такой замечательной книги, да, и хочу поблагодарить непосредственного, конечно, руководителя и всей команды, которые непосредственно принимали участие в реализации данного проекта. Ну, начиная с 2022 года Министерство по внешним связям и делам народов Республики Саха-Якутия является ответственным исполнителем государственной программы Республики Саха-Якутия «Сохранение и развитие государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия». В 2022 году в рамках государственной программы сохранения и развития государственных и официальных языков в Республике Саха-Якутия реализовано 37 проектов в сфере научно-исследовательской, издательско-пропагандистской, образовательной и информационно-инновационной деятельности, направленной на сохранение и развитие государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия. Одним из таких проектов является проект «Культурный код народ, народов Якутии», победитель гранта главы Республики Саха-Якутия по направлению поддержка проектов, направленных на популяризацию государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия. Безусловно, ну, в условиях вот как сегодня уже сказали, да, динамичного развития информационно-коммуникационных технологий, работа именно по сохранению и развитию официальных языков и защите языкового и культурного многообразия является одной из самых приоритетных направлений нашей деятельности. И языки являются самым сильным инструментом сохранения, да, и развития материального, духовного, культурного и интеллектуального наследия народов в целом. И систематизированная работа, способствующая языковому разнообразию, укрепляет солидарность, основанную на взаимопонимании, терпимости и диалоге между собой. Отрадно отметить, что сборник «Сочиняю на родном языке» содержит произведения детей на шести языках нашей республики. Это поистине бесценный вклад в настоящее и в будущее новых поколений и предоставляющий культурную и историческую основу. И разрешите от имени министра по внешним связям и делам народов Гаврила Витальевича Кириллина вручить благодарственное письмо Ангелине Афанасьевне, руководителю проекта «Культурный код народов Якутии», победителю гранта главы по направлению поддержка проектов, направленных на популяризацию государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия, старшему научному сотруднику Национальной библиотеки Республики Саха-Якутия за вклад в сохранение и развитие государственных и официальных языков Республики Саха-Якутия. Министр Гаврил Витальевич Кириллин. Поздравляю. Спасибо вам. И маленький такой сувенир. Спасибо. Ага, да. И призываю, конечно, в этом году тоже принять активное участие, ну вот в конкурсном, именно в конкурсе, да, ну как гранты главы, ну и непосредственно, конечно, в рамках, сами знаете, в рамках государственной программы сохранения и развития официальных языков Республики Саха-Якутия очень много проектов будет реализовано в этом 2023 году, и вы знаете, что глава республики увеличил финансирование данной госпрограммы. Ну, было 56 500 миллионов, сейчас уже 100 миллионов. С этим нас всех поздравляю. Эҕэрдэҕэ ыҥырабыт Хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар ассоциацияларын вице-президенин Любовь Викторовна Христофорованы. Слово предоставляется первому вице-президенту Ассоциации коренных малочисленных народов Севера Христофоровой Любовь Викторовне. Добрый день, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия. Я с большой радостью от имени Ассоциации коренных младших народов Севера Республики Саха-Якутия поздравляю всех собравшихся с Днем родного языка, который мы отмечаем в Республике Саха-Якутия 13 февраля, и с наступающим Международным днем родного языка народов мира 21 а, февраля. А в эти дни так повелось, что по всей республике проходят мероприятия, посвященные именно родному языку народов нашей республики. А так вот в рамках этих мероприятий Наши ассоциации имеют свои этнические ассоциации. Это ассоциации юкагиров, долган, чукчи, эвенков, эвенов. И каждая отдельно проводит свое мероприятие. Вчера у нас был день юкагирского языка. Прошли мероприятия очень интересные. Что такое юкагирский народ, вы все прекрасно знаете. Яркие представители этого народа, всемирно известные э, братья Куриловы и другие представители такого маленького, но очень интересного, уникального народа. А сегодня у нас будет день эвенкийского языка, завтра день эвенского языка, долганского и чукотского языка будут в выходные дни. Так как наша организация общественная, у нас все мероприятия в основном проводятся в выходные дни, э, в нерабочее время, вечером после работы. И это очень отрадно, то, что у у людей есть интерес к родному языку, потому что родной язык – это основа народа. Мы говорим о народе, если у него есть родной язык. И очень хорошо то, что вот э, пригласили меня на это мероприятие. И Ангелине Афанасьевне большая благодарность за то, что начато такое важное дело. Мы вообще, конечно, у нас мероприятий много, в школах учителя занимаются, язык стараются вот в меру возможностей в местах компактного проживания коренных народов Севера. Официальные языки наших народов, пять языков, они в разной форме охватываются обучением желающие дети, но все равно этого очень недостаточно. А, так как вы знаете, что вот, ну, так повелось, что даже в селе Колымское Нижнеколымского района, где компактно проживают у нас э, чукчи, чукчи Якутии, родным языком преподается якутский язык. Ну, так повелось. К сожалению, вот это мы должны немножко менять, потому что родным языком в тех населенных пунктах, где проживают в основном коренные народы Севера, должен быть родной язык этих народов. Что у нас есть, допустим, а, в Иенгринской средней школе, Сибанкёльской средней школе. Именно родным языком является язык этих народов. Но есть такие вот, э, скажем, небольшие перекосы, а, которые мешают детям сохранять язык. Но, как вы видите, вот а, знание родного языка, да, вот ну, как я вот э, смотрю и показывает практика. Вот сейчас перед вами выступил ансамбль Долгунча, Эвенский. Это поселок Себянкёль, отдаленное село, находящееся в горах, очень труднодоступное в Кобяйском районе. Просто так доехать и посмотреть Себянкёль – это большое дело. Вот в прошлом году мне посчастливилось это сделать, да. Там все прекрасно говорят на родном языке, эвенском, на русском языке и на якутском языке. Они с, вот с рождения в совершенстве владеют тремя языками. И именно это село дало Якутии и всей России очень известных людей. Вот семья Андрея Васильевича Кривошапкина. Андрей Васильевич – народный писатель Якутии. Человек, который посвятил себя Э, сохранению и пропаганде родного венского языка. Но в то же время он с 1989 года является президентом нашей ассоциации, общественной организации, одной из старейших общественных формирований республики. Э, его брат Петр Васильевич Кривошапкин, заслуженный юрист Российской Федерации. В общем, вот просто перечисляя семью одну, да, можно сказать, что насколько богат человек, владеющий языками получивший вместе с молоком матери родной язык в общении с обществом, вторые вот наши государственные языки нашей республики, якутский и русский. И вот мы все должны знать, что в республике Саха-Якутия есть люди, говорящие на чукотском языке, на юкагирском языке, на эвенкийском, на эвенском. И очень даже бывает так, что они не понимают по-якутски. Такое тоже бывает. Например, у нас Енгра, поселок, находящийся в русскоязычном Нерюнгринском районе. Там вообще нет якутского языка. Но они приезжают, допустим, в Якутск, говоря только на русском языке, тоже как бы получают э, такую, ну вот, сложность в общении. Такое есть у нас, к сожалению. И вот мы должны уважительно относиться ко всем народам. У нас вот сейчас там присутствует Александр Погодаев, я вижу, да, носитель эвенского языка, эвенской культуры, сам мелодист, пишущий и прекрасно исполняющий свои песни. Вот я хочу сказать, что каждый народ, несмотря на его количество, численность, да, он очень уникален. Каждый народ – это отдельная планета, которую изучать и изучать. И вот просто а, даже читая историю народа, да, э, которая у нас есть, можно сказать, что это очень-очень интересно. То же самое можем сказать и о якутском народе. Саха тыла биһиэхэ барыбытыгар биһи бэйэбит төрүт төрөөбүт тылбыт. Ханна да олордорбут син биир бу биһи саха сиригэр сахалыы өйдүүбүт, хаҥарабыт, хуруйабыт. Только ол бону биһиги бэйэбититтэн тахсар буоллаҕа дии. Биһини бону бэйэн сахалыы билиэхтээххин. Мин нуучча кылааһын бүтэрбитим. Но улаатан бараммын син биир бу үлэлии сылдьаммын саха тылын баһыйбытым. Онно сахалыы суруйабын, ааҕабын, үчүгдүк хаҥарабын дии саныыбын. Ол курдук биһи буллана бу Саха сиригэр олорор омуктар тылларыгар убааста, убаастабыл баар буолуохтаах. Онно бу омуктар хайдалларыгар биһиги бары омуктан тутулуга суох бэйэбит көмөлөһө сатыахтаахпыт. Күн аайы бэйэбит үлэбитигэр ону саныахтаахпыт. Ол иһин буолна бу Тахсыбыт кинигэҕэ именно бу Саха сирин олохтоох дьонун оҕолор ах кэпсээннэрэ тахсыбыт наһаа үчүгэй, биһини наһаа үөрдэр. Ол иһин муну биһи бу ассоциациябыт аатыттан, Андрей Шапкин аатыттан бу благодарственное письмо Ангелине Афанасьевне Кузьминой, руководителю проекта и составителю книги «Сочиняю на родном языке» за вклад в сохранение и пропаганду родных языков коренных малочисленных народов Севера в рамках проведения Дня родного языка в Республике Саха-Якутия. Президент Андрей Васильевич Кривошапкин. И вот я хочу вручить книгу на эвенском языке Кындыкан – это новый проект, который начала молодежь. Они сами ведут этот проект. Очень уникальный, интересный. Я думаю, вы все о нем уже слышали. У них уже и мультфильмы, и сказки, и очень интересные, интересные проекты. Спасибо. Спасибо большое. Слово предоставляется Васильевой Дарье Владимировне, специалист Департамента государственной политики в сфере э, общего образования, воспитания и дополнительного образования Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия. Добрый день. От имени руководства Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия и от себя лично разрешите поздравить всех с презентацией замечательного сборника. Рада узнать, что над выходом сборника трудились Туприна Пелагея Ивановна, учитель долганского языка, Миронова Алена Николаевна, учитель юкагирского языка. Они в прошлом году э, выступали делегатами на Третьем Всероссийском съезде учителей родных языков в городе Москва и очень достойно представили нашу республику. Поздравляю также детей. В столь юном возрасте уже держите на руках результат своего творчества. За это отдельная благодарность Ангелине Афанасьевне. Желаю всем дальнейших, дальнейших успехов, творческих побед и здоровья. Сейчас разрешите вручить благодарственные письма от Министерства образования. Так, благодарственное письмо Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия выражает благодарность Туприной Пелагее Ивановне, учителю долганского языка и литературы Юрюн-Хаинской школы. Такая же благодарность вручается Мироновой Алене Николаевне, Есть представители Нелемнинской школы? Ага. Кривошейной Евдокии Серафимовне. Ага. Ага, Кривошейной Евдокии Серафимовне, учителя венкийского языка Андрюшкинской школы. Татаевой Феодосии Николаевне, учителя якогирского языка Андрюшкинской школы. Деминой Любовь Николаевне. Так, Третьяковой Анастасии Владимировне и Кузьмину Василию Николаевичу. Эҕэрдэҕэ ыҥырабыт Арктика экспериментальнай оскуола интэринээтин дириэктэригэр Руфова Мария Николаевнаҕа. Слово предоставляется Руфовой Марии Николаевне, директору экспериментальной школы-интернат «Арктика» с углубленным изучением предметов гуманитарно-культурологического профиля. Мэнду Гиркил, Нөрүн Нөргүбуловтун от имени школы «Арктика» поздравляем всех присутствующих, всех участников, всех тех людей, которые вложили свой, свой труд, свои знания, свою любовь к родному языку в этот замечательный сборник «Сочиняю на родном языке». Наша школа тоже приняла, принимает участие во всех проектах. Мы и обещаем, что в следующем году вообще будем еще массово, с большим охватом детей, педагогов участвовать во всех проектах замечательных. Хотим поблагодарить, пользуясь случаем, организаторов Ангелину Афанасьевну за ваше терпение, за ваш действительно верность своей профессии, любовь к своим родным языкам. А я хочу представить Клавдию Иннокентьевну, которая вот вы видите, да, наших детей. Хочу дополнить, что участвовали в конкурсе дети не только представители районов из Республики Саха-Якутия, но вот девочка наша по образованию, она приехала к нам учиться из Амурской области. То есть, получается, охват у нас еще шире, география участников. Поэтому я даю сейчас слово, передаю слово нашим детям, чтобы они выступили, и чтобы дети, вот, которые сидят, да, участвуют на этой презентации, вот я вижу Лемнирская школа, да, это Сунтарский район, чтобы они услышали речь, речь наших детей на венкийском языке. Пожалуйста, дети. Оскуолатын оҕолорун тылларынан эҕэрдэтэ. Слышно, да? Слышно, да, Мария Николаевна, нас? Слышно прекрасно, говорите. Добрый день, уважаемая Ангелина Афанасьевна и те люди, которые причастны к выпуску книги «Сочиняем на родном языке». Мы к вам присоединились из города Нерюнгри и из Южной Якутии. Почему я говорю «и»? Потому что принимали участие в этой книге еще и дети из села Иенгра. Дети из села Иенгра и школы Арктика. Итак, мы, коллектив школы Арктика, поздравляем всех с сегодняшним днем, Днем эвенкийского языка. В эту книгу вошла сказка нашей ученицы Бастыровой Алины. Я хочу ей предоставить слово. Здравствуйте, уважаемые участники и организаторы республиканского конкурса «Сочиняем на родном языке». В этом конкурсе я заняла первое место за сочинение на эвенкийском языке «Дерамовча Гактули. Сказка про похищенную лебедь». Я очень благодарна за то, что оценили мою работу. Конкурс актуален и интересен. Вы делаете очень важную и нужную работу. Приобщаете учащихся к творчеству, к развитию интеллектуальных способностей. Большое спасибо организаторам проекта. Желаю всем участникам конкурса удачи и благополучия. Не забывайте родной язык. Аят Бедикаллу. Мы хотим, чтобы вы послушали э, звучание эвенкийского языка. Сейчас э, наша ученица Сидорова Иманна прочитает стихотворение. Послушайте, пожалуйста. Сыфаки, сёкинымытиңас, упкат тегерсинева эридера, окерейдвул адидиңас, илкал, синеупкат енидере. Димудериду кулабут битян, туҥутуччоту кулувун-диокол, умудериду пират чургитетян, мыргыдериду урун масимучувкал, сымодерива анчан матасикал, умукэндю кумнит бикал, эмкадуви энин митолкитчадан. Кэ, Идута канчитэнни, омалкида хунатьян силбаткал, орондув деручаду, долдитэнни, лавиктак мосуду ичавдекал. Мендоаваки, хоктоявси букал, упкачин дунне ултандидан. Спасибо. Итак, большое спасибо всем организаторам э, конкурса и особая благодарность Ангелине Афанасьевне. Аят Горойо Эр Дулингували Гнедикаллу. Аят Гнедикаллу. Давайте все вместе. Аят Гнедикаллу. Эҕэрдэ тылга ыҥырабыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын Союһун председателин Иван Васильевич Мигалкины. Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлбиппиттэн үөрдүм. Тоҕо диэтэргин Ангелина Афанасьевна үйэҕэ хаалар, өрүү кэпсэл буолар, киһи туттар олоҕор-дьаһар туттар кинигэтин дьаныһан туран бэлэмнээбитигэр махтанабын уонна бу кинигэбит үйэлэнэригэр эдэр оҕолор, эдэркээн оҕолорбут кыттыыны ылбыттарыттан кинилэр айымньыларынан, төрөөбүт ийэ тылларынан суруйан Бу кэрэҕэ диэн литератураҕа тардыстар санааларын биэрбиттэриттэн олуһун долгуйдум. Мин бу суруйааччылар союзтарын председателинэн үлэлиэм иннинэ Москватааҕы литературнай институт поэзияҕа отделениетын сахаттан бэһис киһинэн бүтэрбитим. Бастакы Иван Гоголев, онтон Дьуон Дьаҥылы Чурапчы олохтооҕо, онтон Сэмэн Руфов, онтон Анатолий Старостин, ол кэнниттэн мин. Төрөөбүт дойдубар Мүрүгэ сылдьаммын, алтыс кылаас кэнниттэн Артекка сылдьыбытым, ити биэһэн алта сыл анараа өттүгэр уон үстээх уол. Ол онно сылдьаммын Юрий Алексеевич Гагаринныын көрсүһүүгэ кинини кытта кэпсэтэр дьолго тиксибитим. Онно сылдьан аан дойдуга аатырбыт художник Вунтергин художник кыыһы кытта билсибитим. Бириэс крепоска соҕотох хаалбыт ким диэн ити кэрдигэр тугум өйүм бааллан чэ ахтыахпыт соҕотох хаалбыт майору кытта билсэн кини кэпсээнин истибитим ити киһи долгуйдаах умнар эбит чэ буоллун аны алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан хоһоон суруйбутум ол гынан баран мин хоһоонум Мар учууталым иккини биэрбитэ. Ол тоҕотун эттэххэ, таптал туһунан суруйбутум. Кылааспытыгар икки уол биэһи ылбыттара. Ол биэһи ылбыт уолаттартан биирдэстэрэ үөрэх миниистирэ, педагогическай наука доктора буолбут Егор Жирков диэн Гоша Жирков биир кылааска үөрэммиппит. Кини суруйбута саас кэллэ, күн сылыйда диэн. Биир биэһи ылбыт уол алаас устун маҥан аттар сырсаллар, кутуруктара субуллар диэн кэлин вице-президент уотта Сахан ВК. Анатолий Гоголев диэн биллиилээх тележурналист. Онтон миэхэ учууталым иккини биэрбитэ диэн маннык хоһооҥҥо биэрбитэ. Сулустаах халлааммар мин көтөн тахсаммын, эйиэхэ доҕорбор сулуһу талыаҕым, ол сулус сырдыга суолбутун ыйыаҕа, тапталбыт өрүүтүн кинилиин умайа диэн. Бу өнүстээх оҕо таптал диэни төһө да билбэтэрбин, бу таптал күүстээх диэн өйдөбүллээх этим, учительскайга киллэрэн мөхпүтэ. Тоҕо мөхпүтүн этиим, сиртэн быкпакка сылдьаҥҥын өссө таптаабыттааххын баҕастааххын диэн. Аны иккис биричиинэтэ туох эбит? Хайа эрэ поэт хоһоонун устан ылбыт диэн. Ити плагиат диэн тыл баар, оннук да тылы билбэт этим. Мин устубатаҕым, ис сүрэхпиттэн суруйбутум. Ону оҕону хомотуу диэн наһаа куһаҕан эбит. Мин эрэйдэнэн суруйбут хоһооммор иккини ыламмын, өсөһөммүн күнүн аайы хоһоону суруйар буолбутум. Сөбүлээбэт предметим математикаҕа, кэлин химияҕа. Уонна 1973 сыллаахха Бүлүүтээ педучилищены бүтэрэн бараммын Москваҕа үөрэххэ тиийдим. Аны дэриэбинэ уола өйө-санаата иһин биир чычаас буолар эбит. Тиийэн баран билбитим 40 миэстэҕэ 1439 киһи туттарса кэлбит. Поэзияҕа ити Советскай Союз үгэннээн турар кэмигэр. Ону мин эмиэ испэр саныыбын дэриэбинэлии үөрэххэ киирбэтэхпинэ да хата Москваны көрүөм диэммин. Уонна учуутал дипломнаах буоллаҕым дии. Туох 25 баалтан 24 баал иһинэн киирдэххинэ, ыллаххына киирбэккин, ол аты биэс экзаменты икки үс ыллаххына үөрэх, икки түөрт ыллаххына үөрэххэ киирбэккин. Онон буола миэнэ 24 баал буолта, атыттарын биэскэ, биири түөркэ туттарбытым. Аны эмиэ Туо нууччалыы билбэппиттэн нууччалыы били бүлүүтээ педучилище бүтэрэрбэр уонтан тахса сочинениены нойосуус билэр этим. Харахпын симтим барытын суруйар кыахтаах этим эбэтэ харахпын симэн. Дьэ оннук тура суруйан онно эрэ түөрдүлбүтүм. Үөрэххэ киирэн баран Евгений Долматовскай, Лев Ашанин, Михаил Матусовскай, Сергей Смирнов ити Советский Союз классиктарыгар үөрэммит эбиппин. Аны Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьаммын 18 сааспар эрэ били 20 сокуобай истипиэндьийэттэн 15-и кыргыттарга биэрэн ый устата аһыгын ускумбрия, лосось, нар балык кэнсиэрбэлэрин кытта хары килиэп ылыы Ону 20 сокуобай 15-ин аска биэрэҕин үстэ аһаталлар кыргыттар. Ону кыргыттар эттилэр Дьэ, Ваня, поэтомсуйаан да кыргыттары саха кыргыттарын хайҕаабаккын, хайгыы иликкин, саха кыргыттарын туһунан суруйа иликкин анайгын аһаппаппыт диэтилэр. Мин буоллаҕына бииргэ төрөөбүттэр 12-бит, сэттэ уол, биэс кыыл, биэс кыыс, олор Оттон түөрт киһи араас сирдэргэ үөрэнэбин, мин эрэ Бүлүүгэ үөрэнэбин. Бүлүүгэ барарбар миэхэ чемодан тиксибэтэҕэ, эн Саха сиригэр бараан икки сетканы биэртэрэ, кыһыл уонна күөх сетка. Күөх сеткам ис таҥаһым, уларыттар ырбаахым, кыһыл сеткам, ахсыс кылаас учебниктара, олору хаһыакка суулааман, билиҥҥи курдук пакет суох эмиэ. Дьэ оннук тиийэн үөрэнэн бүтэрдэҕим дии. Аны кыргыттар уолаһатыы буолбуттар куттанан «Сахам кыргыттара» диэн хоһоону 18 сааспар суруйбутум. Сахам кыргыттара, ырыам туллуктара, хара саһыл хойуу хааскы тиэйэн хамсыыр буолан, түлэй хара түүннэр Сахабыт сиригэр сырдыктар, Буспут моонньоҕон хара хараххыт мичээр бэлэхтээх буолан биһиги саха уолаттара кыайбаты кыайар, сатаабаты сатыыр күүс дьулуурдаахпыт, сахам кыргыттара, ырыам туллуктара, өҥүрүк куйааска тоһуттар тымныыга сылайары билбэккэ буһа-хата үлэлии сырыттаргыт тугут курдук нарыҥҥыт, чороон курдук тупсаҕайгыт, биһиги киэн туттуубут, биһиги ыллыыр ымыыларбыт, Сахам кыргыттара, ырыам туллуктара. Бу хоһоон суруллубута биэһэн биир сыл аннараа өттүгэр суруллубута. Дьэти тоҕо эттим диэн. Бу оҕолору көрүтэлээтим үрдүнэн аннынан 20 араас улуустартан, куораттартан кыттыбыттар. Дьэ манна Ангелина Афанасьевна, дьэ эйиэхэ мин бырастыы гыннарабын. Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥитигэр мин олох кыайан кэлэр кыам суох этэ, кыайан хаампат буолам. Онтон барабын дуу, барбаппын дии санааргыан бараммын бэһэҕэ эрэннэрбитим дии, тиийэ сатыам диэн. Кэлэн баран төттөрүтүн ийэ махтанным. Дьиҥэр сүрэҕэлдьээн доруобуйам мөлтөҕүттэн кыайан кэлэр кыам уота. Олох сытынан кэбиһэр. Сиһим дыгайдьа бэһэ күнү быһа юбилейга сырыттаҕым. Дьэ уонна бу кинигэттэн тоҕо үөрдүм диye. Араас саха сири олор аҕыйах ахсаанна мин кыра диэн тылы тоҕо туттубаппын диye. Кыра ахсааннаах аҕыйах ахсааннаах. Мин билэттиир дьонум кэскиллэрэ төрөөбүт тылынан суруйбуттарын тылбааһынан тахсыы. Мин билэр этим, Чукча суруйааччыта Юрий Рыкалуун наһаа элбэхтэ кэпсэппитим, наһаа кырыһабай киһи этэ. Владимир Каянта диэн Чуктаатра поэтын кытта бииргэ үөрэммитим. Эбэҥки поэта Алитет Немтушкин диэнниин биир кэмҥэ үөрэммитим. Платон Ломутскай Москва элбэхтэ сирдээбитим. Андрей Васильевич Кривошапкинныын кэлин үчүгэйдик билсэбит. Ити Куриловтары билэбин. Аны Долган бастакы поэта биир кэмҥэ үөрэммитим. Ол Доксионова диэн. Дьэ, Сэбиэскэй Сойуус саҕана сэттион сылларга бу хотугу норуоттары, аҕыйах сааннаах норуоттары өйөөһүҥҥэ политика, ол ата өйөбүл өттүнэн олус күүстээҕэ. Билигин ити рынок дэнэн дьиҥнээх патриоттар, дьиҥнээх төрөөбүт норуоттарыгар тыллары ырыалдьар дьоннор бу кэлэн олороҕут. Эһиэхэ махтал. Хаһан баҕарар төрөөбүт тылга ыалдьыбат буоллаххына, бу биһиги кэскилбит быстар. Аны төрөөбүт тылга ыалдьыыга саамай өссө мин баҕарабын истиҥ сыһыаннаһыы наада. Киһини өйдөөһүн, киһини өйөөһүн, бэйэ-бэйэҕитин эдэрдэр өйөһүн, бэйэ-бэйэҕитин харыстааҥ, бэйэҕит тыыннаах тырымныы сылдьар буоллаххытына тылгыт син биир баар буолуоҕа. Бэйэҕитин харыстаныҥ, чэгиэн буолуҥ. Мин эмиэ биир өттүгэр үөрэбин Саха сирин үгүс улуустарга сылдьыбытым. Халыма үс улууһугар. Абыйынан, Кэбээйинэн, Анаабырынан, Үрүҥ Хайанан, Муомаҕа учууталлаабытым. Уонна саныыбын ээ, хотугу киһи айылҕата төһө да ырааһын, сырдыгын, бэйэлэрэ дууһалара ырааһын, сырдыгын иһин бу кэлэн иһэр политикаҕа иэдээннэр үөскээн эрэллэр. Аҕыйах ахсааннаах киһи симэлийэр туруктаах. Төрөөбүт тылларын умуннулар, бэйэ-бэйэлэрин кытта кыыһырсан өстөстүлэр эрэ. Онон сыһыан наада. Киһини өйөөһүн киһи барыта сыыһалаах тыла. Дьэ кылгастык аҕынным. Дьэ Гагаринтан игин саҕалаан Тоҕо итинник саҕалыыбын? Дьэ бу биэһэнтэн тахса сыллаах кэпсэтиибин билигээҥҥэ ыла өйдүүбүн. Тоҕо өйдүүбүн диэ? Сүрэхпэр, дууһабар хаалан хаатта. Үчүгэйдик үөрэн диэбитэ. Дьэ онтон кэлин араас дьону кытта дьэ доҕордоһобун бииргэ үөрэммит уолум Монголия үһүс президент буолта. Бииргэ уол үөрэммит уолум Венгрия посол буолта. Ону өйдүүбүн сааһыран кырдьам киһи киһиттэн сайдар. Аҥардас кинигэттэн эрэ буолта. Кинигэни ааҕыахха наада. Бу тутан турар кинигэм. Мин дьиэбэр уонча тыһыынча кинигэ баар. Бибитиэкэ. Дьэ ол онно биир дьоһун миэстэни ылыа. Тоҕо диэ? Оҕолоро эмньеларына. Араас омуктар. Бу 20 улуустартан, куораттартан саха. Бу аата бэйэ-бэйэҕит бу манна суруйбут киирбит оҕолор кэлин да билсиэхтэрэ, доҕордоһуохтара. Ангелина Афанасьевна эйиэхэ махтал. Наһаа инникини көрбүккүн. Инникини өтө көрөҥҥүн бу олук уурдун. Аны манна эбэн эттэхэй, кэлэр өттүгэр ити поэзията тахсара буоллар. Бу оҕолор кэпсээннэрэ аны хоһоонноро хоһоон үөскүүр сырдык санааттан, хоһоон үөскүүр ыраас-ыраас иэйииттэн, хоһоон үөскүүр уйан иһирэх тапталтан. Ити таптал диэн тылы тоҕо туттабын диэ. Таптыыр киһи, таптатар киһи бу олоххо ыарахаттарын билиммэккэ, үтүөнү кэрэни иһирэхтик чугастык ылынар. Дьэ уонна ыҥырбыккытыгар махтал, Ангелина Афанасьевна. Үөрдүм. Мин үөрүнньэҥ киһибин. Тоҕо үөрэбин диэ. Киһиэхэ үөрүүнү биэрэр киһи барыта үөрүүнү биэрбэт. Киһи киһиэхэ үөрүүнү биэрэр, кини олоҕун чэпчэтээри, кинини өйдөөрү, кинини хайдах эрэ туохтан чугастык санаан. Дьэ махтал манна кэлбиттэргэ барыларыгар олус үчүгэй киһини кытта билистим бу олоҕун ассоциация вице-президенин кытта. Бу бары сахалар даҕаны араас аҕыйах ээ аҕыйахпыт курдук да бары кыайан иччибэккэ хаалабыт бу олоххо бэйэ-бэйэбитин. Бу олоххо элбэх доҕордонон. Оҕолор буола кытаатан үөрэниҥ. Хаһан да киһини сэнээбэт буолун, дьадаҥы олохтоох мөкүтүк таҥнар. Киһини сэнээһин бу саамай киһи сайдыбат суол. Киһини сэнээһин хаһан уонна бэйэҕитин сэнэлмэҥ. Киһи дууһаҕытыгар санаалаах буолуохтааххыт ханна да ырытагыт. Мин эмиэ киһибин, тыыннаах хаамабын. Эн курдук билиилээх да буолуом, эн курдук өйдөөх да буолуом. Искитигэр куруук оннук санаан. Мин эмиэ кыраһыабай киһибин, хаамаайыбын. Ити киһиэхэ сэнэнии диэн баар буолар. Олоххуттан, таҥаскыттан, саппыттан тоҕо 73 сыллаахха Москваҕа уон тоҕустаах уол тиийбитим. Саамай мөкү таҥастаах мин этим. Тоҕо диэ, Бүлүү училищетын бүтэрэрбэр Бүлүү куоратыгар жилет диэни 15 соккуой мунньан тиктэрэн барбытым. Уонна нейлоновай ырбаахлаат. Тиийбитим нейлоновай ырбаах 60 сылларга Москва муодаттан тахсыбыт эбит. Мин была 73-ка 10 сыл ааспытын кэннэ ол ырбаахлаа. Ол бу Уус Алдан Бороҕонугар атыыламмытыгар уочарат бөҕө ийэм 12 оҕолоох ийэм күнүһү туран атыласпыт. Ол уонтан тахса сыл буолан Москваттан кэл Москваҕа тахсыбыт. Аны Бүлүү куоратыгар 70 сылга муодаҕа кииртэ жилет Ол буола 70 сыллар саҥаларыгар жилети ким да кэппэт эбит. Дэриэбинэлэр эрэ кэтэллэр. Аҥардас таҥас кытта онто араас чехтэр, болгардар, румыннар, поляктар, ньиэмэ барыта бааллара. Аан дойдуттан кэлбит суруйааччы буол. 200 эрэ киһи үөрэнэр. Уопсайынан сылга балы түөрдэнэр оҕонолор. Институт үрдүнэн 200 эрэ киһи. Наһаа билиҥҥинэ эттэхэ сэдэх институт эбит. Мин буолла акаарым бэрдэ бэп буолан онно киирэбин. Тоҕо диэ? Экзаменнары ыарахаттарын бу туттарбатарбын да хата Москваны көрүөм диэн санаалаах буоламмын туттаран киирэр олох саарбах этэ. Хантан мин ол бу араас омуктары кытта этиҥ. Кинилэр институкка кэлин санаа көрөллөр эбит, аҕыйах ахсааннаах норуот представителэ саха кэлэн бу киһини хайдары үөрэххэ ылан сайыннарыахха наада эбит диэн санаатахтара буола барыта үчүгэйдик туттаран киирэн баран бастакы иккис курска курска балык айах буолан тугу да хаҥарбакка олорор этим истэр. Үһүс курска кэпсэтэр буолтум, төрдүс, бэһис курстарга мөккүөр буолтум, тоҕо дии билиим суоҕа эбээт этэ. Дьэ ону дьаныһан мин санаабытым саатар институкка кайан аахпат диэбэт даҕам дии уонча тыһыынча кинигэни мунньунабын. Институкка тугу үөрэтэллэрин барытын уонна бороҕоҥҥо дьиэбэр аҕалан иһэбин уонна бырааттарбын наар этэр үөрэнэ сатааҥ үөрэҕэ суох киһини эһэнииллэр атаҕастыыллар эһи үөрэхтээх буолун диэн сахаттан бастакы дипломат Александр Васильевич Мигалкин норуоттар иккардылана туохха манна миниистирдээбитигин Монголияҕа генеральный консул Афанасий Мигалкин диэн ба хотугу норуоттар туохтарыгар үлэлээбитэ убайым учуонай буоттан мин наак кинигэни таспытым Москваттан иккилии чемодан кинигэлээх кэлэр. Онон оҕолор, бэйэҕитин сэнэнимэҥ, Бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстаныҥ, мин эмиэ киһибин диэн баран ийэлээх аҕаларгытын чугас дьоҥҥут үөрдэн үөрэн аата. Махталыгыт. Уонна Ангелина Афанасьевна ыҥырбыккар олох махтанан Эҕэрдэ тылга ыҥырабыт Ил Түмэн билимҥэ, үөрэххэ, культураҕа Эҕэрдэ Ил Түмэнтэн кыайан кэлбэтилэр. Ол гынан баран мин бу Ил Түмэн аатыттан наҕараадалары туттаран кэбиһиэм. Феодосия Васильевна Габышева бу Ил Түмэн аатыттан кини бу наукаҕа үөрэхтээһиҥҥэ уонна СМИгэ комитета үрдээх элбэх үлэни оҥорор уонна кини урут-уруккаттан бу төрөөбүт тыллары сайыннарыыга күүскэ үлэлиир дьокутаат быһыытынан билэбит уонна бу Феодосия Васильевна аатыттан махтал суруктары туттарарбын көҥүллээҥ. Благодарность председателя Постоянного комитета Государственного собрания Ил Түмэн Республики Саха-Якутия по науке, образованию, культуры, культуре, средствам массовой информации и делам общественных организаций вручается Руховой Марии Николаевне. Ага. Есть, да, представители? А, школа Арктики. А, представителей нет, Ангелина Афанасьевна. А. Заберем. Мгм. Тогда Любовь Викторовне перед... Мгм. Ага. Хорошо. Ага, передадим. А, благодарность вручается Махначевскую, Махначевскому Аялу Трифоновичу. Здесь, да? Ага, Аял Трифонович. Биһиги хамаандабыт биир олох күүстээх чилиэнэ. Махтанан туран эйиэхэ бу Ил Түмэн А благодарность комитета также предоставляется Степановой Зое Афанасьевне, руководителю народного фольклорного ансамбля «Мерленке». Ага, Антон Егоровне, да? Угу. Благодарность вручается Игнатьевой Саргалане Ивановне. Ученик есть, да, Саргалана Ивановна? Саргалана Ивановна үөрэнээччитэ, Республиканский лицей. Ага, онтон тиксэриэхпит. Благодарность Ил Түмэн комитета от Федосии Васильевны Габышевой вручается Гаврилевой Вере Святославовне. Ага. Благодарность вручается Корякиной Варваре Прокопьевне, члену Союза писателей Республики Саха-Якутия. Ага. Также благодарность вручается Кузьминой Ангелине Афанасьевне. Спасибо. Бу Ыраах улуустан кэлбит биһиги үөрэнээччилэрбит Мэҥэ Хаҥалас, Томпо үөрэнээччилэрэ Томпо, Мэҥэ Хаҥалас, Амма дии. Иван Васильевиһы кытары түһүөхтэрин баараллар эбит хаартыскаҕа. Кыратык тохтоон тохтуу түһүөххэйиҥ перерыв кофе брейк дии. Чэйдэ иһиҥ, хаартыскаҕа түһүҥ. Аха. Ыалдьыттар бары олоруоххайыҥ дии, салгыы тэрээһиммитин ыытыаххайыҥ. Тэрээһин кыттыылаахтара миэстэбитигэр баһаалыста олоруоххайыҥ эрэ. Ытыктабыллаах ыалдьыттар, оҕолор, миэстэлэрбитин булан олоруоххайыҥ, олоруҥ. Салгыы тэрээһиммит кыра, кыра чааһа хаалла. Ангелина Афанасьевна, баһаалыста кэлээччиҕин. Слово предоставляется Туприной Пелагее Ивановне, учителю долганского языка и литературы. Барда. Үтүө сарсыарданнан бу күндү бүгүҥҥү презентация бу кинигэ презентацияларын кыттыылаахтара. Мин буоллаҕына Тупина Пелагея Ивановна диэммин Анаабыр улууһуттан Үрүҥ Хайаттан сылдьабын. Бэйэм буоллаҕына долган тылын уонна литературатын үөрэтэбин, ону тэҥэ долган фольклорун үөрэтэр ансаамбыллаахпын, Уохтала диэн образцовай ансаамбыл салайааччыта буолабын. Мин бу долган тылын үөрэтиинэн уонна бу оҕолорго биһи оскуолаҕа үөрэппиппит аҕыйах сыл буолла. Бу иннинэ биһиги фольклорун, культуратын эрэ үөрэтэр этибит. Онтон билигин бу алта сыл буолла, биэс сыл буолла уруок курдук оҕолорбутугар бу долган тылын үөрэтэбит. Долган тыла Саха тылыгар майгынныыр тыллаах, но уратылаах. Уратылаах буолар. Ол иһин буоллаҕына биһи оҕолорбут дьиҥинэн саха тылын үөрэтэр буоллахпыт дии. Саха тылын үөрэтэбит, английскай тыла, ону тэҥэ долган тылын үөрэтэбит. Ол иһин буоллаҕына оҕолорбутугар үөрэтэллэригэр ыарахан соҕус, холобура араарарга бу сахалыы маннык, долганныы маннык диэн арааран үөрэтэбит. Но биһи оҕолорбут ылыналлар. Бу конкурска бастаан республиканскай конкурс буолбута. Бу Ангелина Афанасьевна биһиэхэ бу сочинение конкурса буолар диэннэр положение ыытаннар, бу оҕолорбутун биһиги долган тылынан сочинение суруттаран конкурска кыттыбыппыт. Онтон аҕыйах оҕону талан ылан бу кинилэр үлэлэрэ бу кинигэҕэ киирбитэ. Биһиэхэ бу долган тылынан сочинение суруйарга бастакы опытпыт буолар. Онон оҕолор сүрдээҕин сөбүлээбиттэрэ. Кинилэргэ били бастакы тохторо буолар буоллаҕа дии. Ол иһин бу Ангелина Афанасьевнаҕа бу маннык үчүгэй баҕайы конкурстан саҕалаан бу кинилэр оҕолор үлэлэрэ бу кинигэ буолан тахсыбыттан махтанабыт. Үчүгэй баҕайы оҕолорго бу үйэ саастарын тухары бу маннык туох үлэ хаалан хаалар буоллаҕа дии кинигэ буолан. Аха. Уонна бэйэм оҕолор манна холбонон олороллор Үрүҥ Хайа оскуолатыттан. Кинилэргэ бу кыттыбыт оҕолор Заровняева Сахая, Туприн Аял уонна Туприна Аня. Аха, кинилэр үлэлэрэ эмиэ бу кинигэҕэ киирбитэ. Ону билигин тылы кинилэргэ биэриэҕим. Эрэ оҕолор. Эрэ, саҕалаахпыт эрэ. Чарчаа саардаах чэрдэлэрдээх, Доргуйа итиэмэ суннарылаах, Чэпчэкээ чэпчэкээ дьиктэрдээх Анаабыр Биэрэттэн Үрүҥ Хайа орто оскуолатын оҕолоруттан эҕэрдэ буоллун! Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар оҕолоро өйтөн суруйууларын кинигэтэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибит! Огдо Оксанова, оскуолаҕа барабыт Оскуолаҕа барабыт, угуттахха миинэбит, миигинэн батыһар үөрэниэҕин баҕарар. Ону ийэм ыыппата, араҥаска баайбыта. Оскуолабыт бэрт ыраах, ким да сатыы тиийбэттэр. Эн миигин ахтыма, сулустары тыытыма, тээтэбэр көмөлөһөр, табалары хомуйсаар Хойут кыһын буус тоҥуо, күн сиргэ талталаныа, каникулга көһүтээр, туруу сиртэн ылбакка, ийэм истэн күөстэниэ, чаанньыктарын кыйныаҕа, үгүс тылла буһарыа Элэтэ Элэтэ диэтилэр, ол аата бүттэ диэн ааһа. Ати Оксенова оскуолага барабын диэн хоһоонтон кылгас ааҕан иһитиннэрдилэр. Аһа, ити ыраах олорор буоларбыт интернеппит туох оҕус, мөлтөх оҕус. Онтон билигин бу маннык үчүгэй бу презентациянан хайаан бэйэм буллаҕына эһиэхэ фольклору үөрэтэр киһи буоларын быһыытынан долган ырыатыттан кыратык иһитиннэрэн ылыаҕым. Доҕоо-пабыал, доҕоо-пабыал, миннэй-миннэй, лыпы-лыпы, хаччыларбыт ыраларын анньан биэрэн иһэкэйдэҥ, галаҥ эбэҥ хаҥылларыгар да тиийиэхпит, доҕоо-пабыал, Боской, боской, бороскуоҕа да тиийиэхпит, доҕоо Пабыал. Ити курдук ити эһээм ырыатын ыллаан эһиэхэ. Өссө төгүл бу үчүгэй баҕайы кинигэ таххыбытынан Ангелина Афанасьевнаны итирии синигэ эҕэрдэлиибин. Махтал буолун. Эҕэрдэ тыла бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччытын сойууһун чилиэнигэр Корякина Варвара Прокопьевнаҕа. Слова предоставляется Корякиной Варваре Прокопьевне, члену Союза писателей Республики Саха-Якутия. Үтүө күнүнэн бу ураты тэрээһини тэрийээччилэр, тэрээһин кыттыылаахтара, ыалдьыттар Төрөөбүт тылбынан суруйабын диэн кинигэ күн сирин көрбүтүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин бу үөрүүлээх күнүнэн. Добрый день, дорогие организаторы, участники и гости этого замечательного мероприятия презентации сборника произведений детей и юношества на родном языке. Всех причастных к рождению этой книги поздравляю с выходом этого сборника. Эта книга появилась благодаря энтузиасту, знатоку своего дела, молодому писателю, журналисту, ученому, сотруднику Национальной библиотеки Ангелине Кузьминой в рамках проекта «Культурный код Якутии». И меня очень радует, что среди нас живут такие люди, которые душой болеют за будущее родных языков народов нашего, нашей республики, которые глядят в будущее. Это потому что этот сборник имеет, ну, будет иметь свое продолжение и будет очень востребованным, я так думаю. В рамках этого проекта было организовано очень много мероприятий. Все мероприятия были нацелены на содействие развитию и поддержке чтения, говорения, сочинения на родном языке. Вышло очень много передач и статей, статей о фольклоре, этнографии, языке, литературе народов Севера. Как меня, как писателя, как библиотекаря, как участника этого проекта радует, что в творчестве наших юных писателей, школьников, учащихся нашли отражение духов, духовное богатство, фольклор, традиции своего народа, исконные занятия и уклад жизни народов Севера. И поэтому эта книга будет настольной книгой для многих и учителей, и учащихся, которые изучают свои родные языки. И также радует, что юное поколение стремится изучить свой язык, сохранить родной язык, культуры и истоки своего народа. В современный век, век глобализации, стирания культурных граней, этот проект очень актуален и своевременен. И он способствует сохранению языка всех народов, которые живут у нас, национальной культуры, развитию родного языка и передаче всех знаний молодому поколению, ну, нашему будущему. И думаю, что многоплановая работа по проекту многому научила участников проекта. Они научились понимать народную мудрость, мудрость предков. И также они начали, дети, учащиеся особенно, начали понимать, насколько богата духовно, духовно богата культура родных, да, культура, родной язык насколько богат. И также учащиеся приобщились к такой посильной исследовательской работе. Они изучили немало материалов и сами стали участниками передач о жизни и культуре своего народа, о традициях своих предков. И думаю, что все это как бы пойдет в пользу в их становлении как носителей культуры своего народа, носителей своего языка и патриотов Родины. И это очень важно в наше время. И хотелось бы, чтобы этот уникальный, полезный проект ну, был продолжен. Ну, хотелось бы продолжения этого проекта. И надеюсь, что этот проект будет жить и дарить новую талантливую молодежь. И спасибо всем участникам, организаторам, особенно Ангелине Афанасьевне, за такой вдохновляющий и прекрасный проект. И желаем Желаю я лично организаторам, участникам проекта успехов в этой нужной, полезной работе для сохранения родных языков нашей республики. Дьон сахалыы этэр буоллахха бу төрөөбүт тылбынан суруйабын диэн кинигэ олус улахан суолталаах кинигэ таҕыста. Бу кинигэ тахсарыгар улахан сыралаах үлэни Ангелина Афанасьевна оҥордо. Кини дьаныһан туран оҕолору оҕолорго араас тэрээһиннэри ыытан, күрэх ыытан, ол оҕолор суруйбут үлэлэрин көрөн-истэн, иилээн-саҕалаан бу маннык улахан суолталаах кинигэ таҕыста. Уонна бу кинигэ бу, бу, бу кинигэ, бу проект өссө даҕаны салҕана турара эбитэ буоллар, үчүгэй буолуо этэ. Мин бэйэм библиотекарь, суруйааччы уонна бу проекка кыратык кыттыспыт киһи быһыытынан бу проект маннык тэриллибититтэн олус үөрдүм уонна өссө сөхтүм даҕаны оҕолор төрүт, төрүт тылларын ол наһаа интэриэһиргииллэр эбит. Бу төрүт норуот культуратын, былыргытын чинчийэллэрин сөбүлүүллэр эбит. Бу билиҥҥи кэмҥэ олох ити улахан суолталаах дьыала буолар. Онон бу тэрээһини тэрийбит, иилээбит-саҕалаабыт Ангелина Афанасьевнаҕа уонна бары кыттааччыларга баҕарыам этэ маннык туһалаах үлэлэригэр ситиһиилэри өссө даҕаны сайда ситиһэ ситиһиилэри сайда турдуннар, элбэх ситиһиилэнниннэр, оҕолор эмиэ бэйэлэрин суруйар дьарыктарын бырахпатыннар уонна өссө сайдан, үүнэн суруйааччы да буолалларыгар баҕарыам этэ. Тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнигэр Бээрийэ кыыһа Хотойук Айыына Айыынаҕа Айгыына. Айгыына. Махтала. Үтүө күнүнэн бука бары манна мустубут үтүө мааны ыалдьыттар, ыраах улуустан нэһилиэктэртэн кэлбит саха тылын, баай тылын, өрөгөйүн сүмэтин тута сылдьар дьон кэлэн турабыт. Сахабыт тыла уопсайынан бу Сахабыт сиригэр баар омуктар этэттилэр дии, хас биирдии тыллара сүрдээх баай. Баай диэн тыл суолтатын хайдах өйдүүбүтүй оҕолор? Бүгүн бу эһиги иннигитигэр сытар сүрдээх интэриэһинэй сэргэх кинигэ. Бу кинигэҕэ киирбит эһиги ол эбэтэр ааптардар диэн буолаҕыт. Айар үлэ хас эмэ хаттыгастаах буоллаҕына, кырачаан быытыкаайы хаттыгаһын эһиги арыйан киирэҥҥит, айар үлэ кэрэтин, умсугутуулаах үтүөтүн, сүмэтин билистигит. Бу кинигэҕэ тэһиэхэ үйэҕит тухары айар үлэҕэ кииристэххитинэ саамай бастакы күндү кинигэҕит буолуоҕа. Биһиги айар үлэлээх дьон суруйааччылар элбэх нэһилиэктэргэ төрөппүттэри оҕолору кытта сылдьабыт. Бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ тыл декадынан анаммыт күннэргэ ыҥырыллан Төҥүлү библиотекатыгар, Мөҥүрүөн нэһилиэгэр, Маттар орто оскуолатыгар сылдьаммыт оҕолору кытта уонна төрөппүттэри кытта сэһэргэһэн кэпсэтэн кэллибит. Төрөөбүт тыл сүмэтэ, күндүтэ, баайа туохха сытарый диэн өйдөбүлгэ суолтаҕа кэпсэтии буолла. Онуоха мин тус санаабын манна эмиэ кыратык иһитиннэрэн ааһыахпын баҕарабын бу түһүлгэҕэ. Төрөөбүт тыл үчүгэй диэтибит, баай диэтибит, кини күндү диэтибит, харыстыаххайын диэтибит. Ол гынан баран хас биирдии киһи дьэ ити эппитин хайдах толоруон сөбүй? Төрөөбүт тыл киһи уйулҕатын иһиттэн, сүрэҕиттэн айыллан тахсар. Эн өйгөр-санааҕар уонна тылгар хайдах өйдөөх-санаалаах сылдьаҕын? Холобур, бүгүн күн тыкта. Оскуолаҕа бараҕыт, хомунаҥҥыт уонна этэҕит, «Аа, бүгүн күн тыкпыт». Итинник эттэххитинэ, холобур, бу киһи настроениета, санаатын ото хайда «Тыый, бүгүн күн тыкпыт, чаҕылыйбыт!» Көрдүгүт, тыл суолтата күүһэ итиннэ сытар. Ол эбэтэр киһи туруга, киһи уйулҕатын бэлиэтэ, бэлиэтин тылынан-өһүнэн дьону да кытта кэсэһэргэһэргитэр кэпсэтэргитигэр ийэҕитин, аҕаҕытын кытта сарсыарда туран эбэтэр киэһэ хайдах кэпсэтэҕитий? Ити буолар биһи тылбыт баайа, биһи тылбыт суолтата, ону биһи хайдах бэйэ-бэйэбитигэр кэпсэтэн сэһэргэһэн этэрбитий? Ону ааспыкка оҕолору кытта кэпсэтэбит, ону хайа оҕолор ийэҕит аҕа ханна үлэлииллэрий диэн үлэлииллэр. Халайан хаалбыттар дуу, бу төрөппүттэрэ дии саныыгын дии. Оҕолоор, ити биир тыл хайдах курдук киһи санаатын көтөҕүөн сөбүй? Мин ийэм үлэтигэр барда. диэн оҕо-оҕо курдук чап гыннаран үөрдэ-көтүтэ күн курдук чаҕылытан эттэххитинэ, ийэҕит аҕаҕыт ама үлэлэригэр үөрэ-көтө барыахтара суоҕа дуо? Эбэтэр ийэлэр аҕалар истэргитигэр «Тоойуом, дьэ бүгүн кытаат, билии диэн элбэҕи үгүһү баһан кэлээр. Мин онтон наһаа үөрэбин, мин сүрэҕим онтон байар» диэн этэн оҕоҕутун үөрдэн-көтүтэн ыыттаххытына, дьэ бу төрөппүт сүрүн төрөппүт иитэр суолтата диэн буолар. Бүгүн бу саҥа тахсыбыт үтүөкэн кинигэ ааптардарыгар диэххэйин, айар үлэҕэ ылсыбыккытынан ити истиҥ эҕэрдэ буоллун уонна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бурдук тэрээһиннэри умнуман, хайаан да суруйан-бичийэн хаалларан кэбиһин уонна оттон бүгүн төрөппүттэргитин үөрдэн, ийэҕит, аҕаҕыт үөрүүтүн билэн, эһиги куккутунан, сүрэххитинэн бу сахаҕыт төрөөбүт төрүт тылгыт тылларгыт хайа да улуустан кэлин, хайа да оройуонтан кэлин, ханна хайа да омук сиригэр сылдьын, мин сахабын, мин Саха сирин дойдутуттан хоту улуустан да, хоту нэһилиэктэн да сылдьабын диэн дуорааннаахтык чоргуччу, аһаҕастык, эйэҕэстик сылаанньыйа сүөгэйдии үөрэн-көтөн уонна чиэстээхтик этэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Махтал. Эҕэрдэ бэриллэр Ефим Егорович Протопопов аатынан Саһыл орто оскуолатын оҕолоругар Дьулус Хастаев 11 кылаас, Ярослав Булданов 7 кылаас, Алексей Уткин 8 кылаас. Пожалуйста. Нөрүөн нөргүй, сахалы, айхал, урааҥхайды, уруй буоллун! Кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, уол оҕолоро кэлэн турар киир буолларгыт! Ырыаҕа ылламмыт, хооҥҥо хооллут, аҕыс ахсым сүүрүктээх, тоҕус дохсун долгуннаах. Алдан эбэм үрдүгэр төбүрүөннээн олорор. Томпо улууһун кэскиллээх кэскил бөһүөлэгин Ефим Егорович Прорабовов аатынан Сыл орто оскуолата Кэнчээри ыччакка Саһыл бытык сыдьааннара буолабыт. Түһүүлээх-тахсыылаах Орто дойду олоҕун өрүһүгэр Күлүмнүү ааһар сылларгар муҥа-тэҥэ сылдьыбакка, сыыһа-халты туттубакка, мүлчү-халчы үктэммэккэ, мээнэ халтайа хаампакка, күн өркөн, күүстээх санааланан Кыһалҕаны кытары охсуһартан күүһүрэр, хорсун-хоодуот сырыылаах, сур боро хаана хааннанан, хара дьаҥ күүһүн утарса, айыы сырдыгар тардыһа. Өксөкү кыыллыы өрө дабайан, көстүбэти да тобулу көрөр, биллибэти да бигэтик билэр, иһиллибэти да чуор истэр, таайыллыбаты да табатык таайар, саха хаанын уһугуннаран саха бэрдэ буоларга салалын, үүнэр сайдар кэскиллээх сахам саргылаах ыччата! Мин сахабын, кимтэн да итэҕэ суохтук сананабын. Көрүнньүккэ да буолбатах, дьиҥ-чахчы көҥүл буолуохпун баҕарабын. Бэйэм баспын бэйэм билинэн, бэйэм билэрбинэ олоруум. Сирим баайынан, үрүн илгэбинэн дьолум чороонум толорунуум. Атын омуктардыын эйэ-дэмнээхтик доҕордуу чукаахтаһар ыралаахпын. Айылҕаттан бэриллибит үтүө үгэстэрбин араҥаччылыы сылдьар аналлаахпын. Мин сахабын саха уратытынан киһи-аймах кэскилин кэҥэтиһиэм, аан дойду сайдыытын үрдүк таһымынан саргыбын саҥардан түстэниэм, көй сулус үөһүгэр хотугу сулус тырыбыныы-тырыбынан көстөрүн курдук, үгүс норуот ортотугар саха диэн омук өрүү сырдыы чаҕылыйа турдун. Мин сахабын! Билигин видео эҕэрдэлэргэ киирэбит. Бастакыннан Таис, видео приветствие Таисии Васильевны Кейметиновой и Туяры Трофимовны. учителя по венскому языку Себянкёльской национальной школы. Тункари аяври коңалти, хуну чалябунна гянилти, хуну чалябунна төрен нян дукамга инеңижин, дукупти инеңижин дус маркендукур эскереп. Уважаемые члены команды проекта, дорогие учащиеся, мы всех поздравляем от имени Себенкёльской средней школы с Днем языка и письменности. И отрадно, что в этот день вышла такая уникальная книга «Сочиняю на родном языке». Это произведение детей коренных народов Якутии. Мы благодарны, что впервые вышел такой материал, богатый материал. Если этот материал этой книги можно использовать на уроке, также можно использовать любой человек, читатель и учащийся всех национальностей. Тут собраны произведения, сказки, предания всех народностей. И якутского народа, и долган, и эвенков, и юкагиров, и чукчи. И мы хотим, вот одна моя ученица сказала, вот тоже написала она сказку предания своей матери, да, Никитина Арианна. Она сказала мне, что она очень рада тому, что она сумела написать и передать предание, которое ей рассказала бабушка Анастасия Кривошапкина, Анастасия Христофоровна Кривошапкина. И вот она говорит, что она сумела это донести до других детей, чтобы они заинтересовались эвенской культурой, эвенским фольклором. И я от всей души поздравляю всех нас с выходом такой качественной, даже по оформлению, не говоря о содержании, такой уникальной книги. Спасибо вам. Видео приветствие на юкагирском языке Нелемнинской школы имени Спиридонова Теки Одулока Верхнеколымского улуса. Дорога чьему широкопол. Нитнелюмнеге подарили. Титул уйвол ажу одерхоло. Амось кисейник. Амось эреиник. Амось маданик. Дорога чьему широкопол. Нитне Видео, видео Иванов Никита Сандал Сунтаар улууһун Илимниирдээҕи сүрүн уопсай үөрэхтээһин оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ. Нөрүөн нөргүй бар дьонум, төрөөбүт тылбынан айабын диэн кинигэ сүрэхтэниитинэн олус үөрэн уонна долгуйан туран бука барыгытын эҕэрдэлиибин, хомуһунан кылгас дьүһүйүүбүн аныыбын. Видео поздравления на юкагирском языке Андрюшкинской национальной Наша школа участвовала в конкурсе по написанию произведений и статей «Культурное наследие богатства народа. Столетию ЯССР для молодежи и школьников». Хочу поблагодарить организаторов этого проекта «Культурный код народов Якутии», особенно научного сотрудника Национальной библиотеки Ангелину Афанасьевну Кузьмину за помощь и поддержку. Мы считаем, что участие наших детей в данном проекте было полезным и познавательным. Учащиеся еще с большим интересом и энтузиазмом проявили творческие способности к родному языку. Хотим пожелать, чтобы было таких же идей еще больше, чтобы наши дети не забывали свой родной язык. Вадун лучил аруги уродо. Лугунди пылачылар вадун гөдө эндемла нандаачылал кратиней, мупугуочи натиней. Мит ехтепия модолнин, мит лачил валеденик, агаре гичалылнин кумутпаде сусыник. Монур вадун яхтагат, курулжеңин яхтагат, лукул курелей чига, вадун моржу мерчига. Мэтл Воробей Куре, Аруги Николай Николаевич Курилов. О, а Мухаммад Йор Куре, Вайлоди Биологии, Тет Хурул, Чемони Куре, Йо, помоги, Ньори. Хандимеде, не алдамни, не меландия кони, Чогаймеде, чунде кумой, не руку не ахтей. Идигойгир, Иланадил, Мандейлха, Саугал Мэрич, Эненимен Хаимур, Паделча Гимер Аой. Вадулмадьем Таачинденер, Сукудьеха Яркура, Хданем Лера Пния, Уэруинун Яркурей. Руки уродо евлиде. Эди гёдик евличе. Эди гёдик евличе. Эди гёдик евлиде. Эди гёдик евлиде. Эди гёдик юдиги. Эди гёдик юдиги. Эди гёдик маранме. Эди гёдик маранме. Эди гёдик торони. Эди гёдик торони. Эди гёдик пурепе. Эди гёдик пурепе. Эди гёдик евличе. Эди гёдик евличе. Эди гёдик евлиде. Эди гёдик евлиде. Эди гёдик алнилги. Эди гёдик Видео поздравления с презентацией книги «Сочиняю на родном языке» учащихся Себянкольской и Венской национальной школы. Культурный код народов Якутии. Проекту Джалабичалды Табичалдырдыс Маргандикут Тәпе. Аннерчене умтича, умтича гумти ялданкан ялданкан, энчене помпати гуркутур төрми. Аягмым тичан дансыки умтичачан, боттиңакан боттиңакан бочкиврен тефтечен. Макат нападякан умтичачан околлоттан, мелкы мелымни хрюңе үрденикен. Платон Афанасьевич Замолвский, Анен Бугуанин Дукур, Юлу Саатар Оси Жалан Хапакам Туку Текери Джур Ангам Такам Тегучинлев Эрек Бини Юргани, Анен Бугуанин Дукур Билагатчахын Тугулар. Герана Кат Хайнан Доли, Хулданари Намда Джилкан, Чулбанари Кунтидулу, Гераматты Дермичалка, Анен Бугуанин Дукур Билагатчахын Тугулар. Ай билде. Видео поздравление с презентацией книги «Сочиняю на родном языке» Дичковой Веры Гаврилевны, учителя по чукотскому языку, народного мастера Республики Саха-Якутия, Колымская национальная школа. Мургинет сочинение Гиусет Колымской катлет корак варкет книга. Ама кутти варатен Республика Саха-Якутия. Мына гушеоркын тилиткин йишиш. Нененерге аванан тиятка йишиш ешенчин ваоргын тор орайш ата. Атау. Ийэ тылбынан айабын кинигэҕэ киирбит кэпсээн ааптара Олег Лыткин бииргэ үөрэнэр доҕотторунуун Архипов Костялыын, Манчурин Володялыын эҕэрдэтэ Муома улууһа Дьиэлэрбит истэрэ дьэргэһэ түстүлэр, тылларбыт быстара тырымныы күллүлэр, Илиис уоттара илимнии тыктылар, Үрүйэ ыаллара үөрүүнү туттулар, Күн дьолун биһиэхэ, күндү уот биһиэхэ. Үлэһит киһиэхэ үлэтэ чэпчиэҕэ, Улары хачайдан уйгуну аҕалыа, Уоттары уруйдан уолхайга кысылыа, Уолхайга кысылыа. Түмүк, түмүк тылы бэриллэр Ангелина Афанасьевна. Сити көрбүккү курдук биһиги бырайыакпыт үрдээх элбэх улууһу хаппыт, үрдээх элбэх оҕо кыттыбыт, кыттыбыта көһүннэ уонна оттон бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ эһиги ол курдук ыраах баҕайы улуустартан кэлэн олорор холобур Саһыл орто оскуолата Томпо улууһуттан, Мэҥэ Хаҥалас Майа лиссиэйэ кэлэн олорор, Амма улууһуттан Амма Наахараттан кэлэн олороҕут, Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгиттэн кэлэн олороҕут, Хаҥалас уонна бу Дьокуускай хамаандалара кэллигит. Бу биһиги сахалыы төрөөбүт тылынан хаҥарар дьоҕурга күрэхтэһиибит билигин хаҕаланыаҕа. Уонна оттон бу бырайыакка үлэлэспит, үлэлэһэ сылдьар уонна мэлдьи туох туох эмэ бу маннык наада диэн кыраҕа даҕаны кыра даҕаны маннык туох эрэ холобур ыстатыйаны маны бу ыстатыйаны дьоҥҥо тарҕатарга көмөлөһүҥ диэн да курдук баар буоллаҕына эһиги бардыгар аккаастаммакка бу төрөөбүт тылын туһугар үлэ диэн үрдээх үчүгэй маннык инникини көрөр үтүө санааҕытынан бары көмөлөстүгүт уонна кытынныгыт онно мин наһаа махтанабын уонна бу биир киһи үлэтэ буолбатах үрдээх улахан команда биһиги бары биир команда буолабыт онон бу тэрээһиҥҥэ кэлбит бары бары оҕолорго, учууталларга уонна бу норуот фольклорун илдьэ сылдьар, норуот тылын тыынын илдьэ сылдьар дьоммутугар барҕа махталбын тириэрдэбин. Всем я выражаю большую благодарность за то, что вы занимаетесь продвижением родного языка, чтения и сочинения на родных языках, изучайте родной язык. Я очень благодарна, что вы приняли участие на, в проекте работы, в проекте. И в будущем на этом работа наших энтузиастов, да, надеюсь, что не закончится и будет иметь свое продолжение в других проектах. Поэтому я очень выражаю свои искренние радости, что мы сумели какой-то вклад внести. Книга, она долговечна, она остается в истории, и через 100 лет она будет актуальна, и через 200 лет изучающие родной язык изучат, посмотрят, почитают, да, и у них тоже родятся, зародятся искры желания писать, говорить на родном, творить на родном языке. Спасибо вам большое.